Asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta Inspire Session with Gaithuilu ruina mei guaymei na ta kumna welcome sw e. Kumna asei ni akai tuang guest, young age akai footballer, akai tuang championship title lana gangmei akai tuang akaina Pou Gairingmei Golmei khou ruina akai tuang katuang background story akhatni katuang journey tuang lam tei mei guayna kumna thei chamna ti khou. Reymei khang swna kaina, reymei khou ni nazan tei kaluai dana kumna ni thay thu kumna kina thauram khoumei cho, kum kina ma pa tuang zan akhatni tampui tampu azu tu samei tei kumna viewers nunc guay khang share swlou kham o. Azan Gairingmei Golmei, apa zan Lanzunbu Golmei, apou zan Birangna Golmei, amadai zan luina Victoria Golmei, ai Mahabali mei. Kumna tau kaina nang ruina sna, ham tu football tuang line khou sna thau kahow kamei ni, akumhmei ganv khou ruina sna thau tuang cho samei tei sa kham o. Ai galau tingkum 5 khou rui tari thau tei football e. Tingkum 5 khou ruina tari thau tuang ni. Atau thu tingkum azu tha? Tau tingkum 14. Tingkum 14. Kumna apou ta ni mathang khou gang damei tau kaina ruina football tuang line khou kumna gangmei khou hei family background khou ni football tali gangmei kummei ga nai bo? Family background khou thu akai khou swn si ta ai kapa tei puanmei. Ai tei India zam, Manipur zam sina India football tumei zam goalkeeper kaswn khat tu nai rou du e. Kumna katuang tui sana katuang line tei ni zuan gangmei tham ta footstep ni zuan gangmei ta ni. Kumna tau kaina ruina football khou ngui i samei hei pou kanu ruina akumhmei ganv khou ruina discover sw rou tuang cho samei ni sa khou. Mei football sai tei kai khou phu bam mak na kum tiam ta nai. Ga khat le kau ta duang ta ga kum chwn buan e pey na ngui hak na kum bam thina. Na Eastern khou hei buan e la kasu tu tu admission sw rou the twna. Admission sw roumei ganv khou tei na matam sa kum sana how na bam khou corona gangmei ganv khou ta Eastern zam football sana mei pun tei nungai mak khe sa thina. Na kamei thak ning ni kum kum thak kum za kamei tu kum sana na kum ta bam tu. Tabui tabui tournament khou tabui kana mei kum tu tu Eastern zam kum how kum bam tu tu twna Eastern dang khou bammei Golden Football Academy ta khat nai, oja naucha zam bang khou bammei. Mei tu kum kamei tei lou dat the twna. Lou kumna tournament azu zu kum sana ta the kamei Polo ground kum ni. Tang kum tat the. Kumna mei kum swna bammei ganv katang khou mobile khou kanei ruina e, khou u ta ruina selection sw khang pat ni sai sana. Mei selection swmei khou kapou khat nai. Hei tei kanei nei tatna zauc twna mei khou selection sw gang tuang e twna. Khou tei ruina selection sw ning ning la kasu lu makna tat lang ni thi ni ta kakhan tuang e twna. Oja kan guay, oja nunc guay rui la kham pin de, gang pin de sana kum gang, mei gang tei kum du rana, Minerva kumna tingkum lu khang tem sanai 2034 World Cup base khang twna la tuang e ta kanunc guay tia. Tingkum lu agreement bang khou. Na kanunc guay khang thu tingkum khou Hena Bajaj re, Ranjit Bajaj re, kanei nei ruina tingkum khou lupa lakh padeih padeih investment sw kai rana masei kakhang ni. Kumna mei, kanunc guay mei sw rana, kum cham lam, lairik chammei, football chammei lammei pulap kum louna, kanunc guay kum lou kum tuang tei ta. Kumna tau ni kaina nang ruina samei tingkum 5 khou rui kum sana thau tei sai na ni, tabui tabui club khou kazauh tow ro than tu allow ai sina sana tow roumei bam kummei kanai bo. Ke tau lagangmei championship tuang title ha, tharam khou rui tatna kumna lagang ting cho samei tiki viewers nunc guay khang share swlou kham. Anunc guay Punjab khou rui trial sw e, u Chennai khou ta laki, anunc guay I-League sana ni sam tei. Pa tei, lek nungc khou rui thu ai kum khanmei sin, athuan ta pan de za khou, anunc guay Ranjit Bajaj twna asei na khanlouna, ai u lo tat tin de. Selection sw kummei thu tu kummei ganv sw tuang cho? Selection sw kummei tei 2023 pa tei, December khou. 2023 tuang December ni. Kumna na khou hei tuang football tuang line gutmei hei ni, na khou katiuloumei ni, na khou inspiration swloumei mansei kummei kanai bo? Akai family rui sai football tari una. Okay, football hei tari una family ruina support lou e sa puni. Kumna na tuang idol, football sai ta Messi, Ronaldo, na zam ni kummei idol nai bo, kazanc salou kham. Azam idol thu Liston Colaco, India player. Kamei pung rak tang the ISL lamei India za. Nazam rui na ti thang ta kai unique oimei de nazam rui idol hei ni. Kumna tau, kumna nang mi tuang field khou gutmei ganv khou hei na khou kaikhunmei nunc le thaymei, guide swloumei ni, na khou support swloumei, kha roumei kummei nai ti thu viewers nunc guay kum share swlou kham ni. Kai family rui khou full support swlou e. An guay oja Dingku, Nausa, kulaki Rupel ke mateng kidou pang e khang. Kumna nang rui na credit tinimei guay ta sana na khou ti sw ni mateng swloumei nunc guay khang ni. Asei mi tuang zauclouna bammei through khou rui na, na khou kumna mateng tang pangloumei nunc ta nang kazanc thai sa tu kumna salou kham ni. Mateng pangloumei, oja Dingku re, Nausa, Rupel kidou thuanc kuak the khou kum sw nai national title ngam na ngammei thuanc kuak the. Kumna tau apou tei question ni kum gang da mi ni. Tau mi tuang kazam kum tat kamei ganv khou hei, match khang tat kamei ganv khou ni, apou tuang lungning khou, kaikhunmei khat tuang lungning khou ni, alauna kum tat kamei hei, tukum lungning khou tu tukum phaulou khou bo. Lungning khou khou thu katuak ti ti tuang the. Tina nau tina kai rui lam sw ngam kapi kai e, kum e, gang bu phone sw gang bu ni. Lam swlou bam thay mak kum ni oja nunc kan guay seniority oimei khat tei phone tisinlou o. Twna phone swna kan guay tei tisinna kum kumna lam sw kumna sw ro kum sw no twna kum sa bam tuang the khou thu. Ntu khou lam sw ngam mak kamei rui na kabang phuri patmei ganv khou e, gay ru makna bu thumhna guay kan guay tungana lung karana tei, practice ni sw ma, school ni ta ma kum bam nganv mak kang khou, lam sw bam khou pu pat bammei sw kang khou, akai pat nuh makmei kummei ni. Si doctor zam script kazauh pat nuh makmei kummei kanu li pazauh lam ka cha pat tow makna kum last khou oja nunc guay rui na pang tu patna skin doctor khou zauc gay dana kum swmei la kasw ta tuang the. Bu thumhna guay tipat mak kumlou tuang the mei ta. Nang kai khou tu bam tei nang ke twna ta tang thui bam ni. Kumna mi tuang Minerva Football Club ni Punjab khou kumna football club khou kazauhmei ganv khou hei, kai kaina tuang studies thaymei ni, bai baihmei tu akumna sw bo samei tei ni salou kham o. Minerva khou kazauhmei tang khou rui na, lam thuiduakna study sw khang samei khou thuiduakna akai khou thu mak khe tei kan guay lam padingna ni, akai Ranjit Bazar rui khang rui na, lam kan guay khang chapcha khang kum, tingkum khou lak padeih padeih sanction swna kan guay khang ni tu khang zang khang, lairik cham khang, lam padingna, lumei sam khou khali akai rui lumei sam khou butna di the twna. Moja khou rui pheybang khou pulap, issue sw ngam thena ni. Lam kachana le ramei khou twmei e. Kai pat khou chuti pat pat khou gari bhara ai na di the an guay rui ting bam. Kum sa kazam lairik li sw chammei kanu kan kanu rui na hei chumei na handle sw ngam tuang. Mei kum lairik ni ti chamlou the. Lam kadingna kum swlou ngam the. Kumna tau, kaina tau galau tin galau dina ni, tiki kai puipu swmei rui na ni, twmei sang ta, kai tau ganv tu engineer chammei, doctor chammei hei padik ta nai sa puni, baihmei sports tuang line tu padik kummei ti sw namei na ni. Kumna pou tuang lungning khou tu tabui plan swlou rey bo. Handa kaina hei puan patmei ganv khou, asei ka ai khang e, twna plan swloumei kummei kha nai bo. Plan khou tu thuiduak khou tu daina khou tu swm khe tei tu, lairik cham khang na, tu ti chammei tiki tu kamei rui na, buan khang na si kum tabang twmei, buan kum patlou ni the twna, patlou rap ni the. Kumna atau, mi tuang title, championship tuang title lagangmei khou hei, pou tuang kanu tuang family tuang lungning tu tu kumna phau bo sam ni share sw. Lungning khou tu, kanu guay group rui na la tu, tungmei na kazauh tumei khang lungning thu nungaimei sam ta the ni. Katang punina kanu guay khou kadi bam the. Hei suang hianmei, mathang mathang tau sana gang nimei na ni. Ngam khang huna tanu, oja nunc guay rui swmei, samei, bang khou tei ta chui guideline chui swna ni. Huna tan tho, sana kum suaihiam tiilou na ni. Okay, kumna tau, kaina kai hei Minerva zam khou tali tat nimei hei ni, selection swmei ganv khou hei, kai Manipur khou hei ka selection azu sw tow khou bo. Ai rui ku chammei thu, masei chaku tu kei. Masei chaku tu kei ni. Kai howmei khang swna thu nang rana mei khang ni baihmei nunc taimei. Taimei ran di. Kumna mi tuang tabui sang tha tatmei ganv khou e nang ruina ryanramei kummei ga nam sam thu kai bam tow mak khe, as kai tei ningtow e na ka kummei khanmei ga nai bo, give up sw gang bo sa pa. Swna zih the na ka ni. Kummei lungning nai gang da. Kumna nang mathangc khou tabui club khou ga swna ta nimei nai puni bo? Ai mathangc khou thu Mohun Bagan khou tari ni. Kumna nang mathangc mathangc khou kumna tabui sang ta last na zam goal hei tabui cho samei tei ni salou kham. Mi tuang title laa khang ai karam bam tuang de samei kummei nai ni. India player khou laki 2034 za World Cup lang sw ni. Na, lang ngammei ni ai dun ni. Kumna nang mi tuang hei taw Minerva tuang Punjab Football Club ni hei khou kazauhmei ganv khou mi tuang championship tuang title lamei ganv khou hei nang lungning ta tukum phau samei ni sa kham. Lungning khou phau thu neira tei oza kanu kanu hei zina akai family ga adi neira puni bo sam tei ai nungai ramna nung tei ni. Nungai raklou tei sa puni. Kumna taw nang hei Minerva tuang football club hei kazauhmei ganv khou ni nang tuang daily routine tham tu nang taw lairik ni cham puni, kina match ni practice sw mana ke nu puni ni. Kumna swmei tei re kina nang khou tei bam bammei ganv khou nang tuang journey ni heikumna mi tuang club kazauh rou ruina ai kumna kuay ta tow e, kumna practice kum nungai samei tei ni hei tei sa share swlou kham ni. Nguay lou khang khou khang patei khou thau e. Patei gym, stair, khou laki khang charuk khou lui de, khang charuk khou ruina, mei tei khat potha bam de, potha khou rui khang chaku khou rui khang baro pou school ta bam de, baro khou ruina khang nei pou nap tu bam de, pa hei lui ki nguay khang patei khou rui khang charuk pou evening practice how bam de. Kumna nang taw mi tuang club kazauhmei ganv khou nang tuang journey tham thu nang kum kuay ta tow e ni, practice hei kum sw kabam kum sw e, nungaimei ni sam dan ni hei tei sa khou. Ai bus rui ken nguay khang chanei gule Amritsar khou tam tei, pa rui lela e, pa dan nguay medal lana ngang e Amritsar khou rui. Hei lui dar ki bu kathumh kamei bam dou tei, nguay Chennai khou I-League national round tari thang sana nguay oza rui kawna train khou ta le, train khou tuang ke nungai hak de nap ganv nguay tuay tei kum. Khou laki Chennai tuang khou nguay ek match tari rui khou rui nguay samudra khou ta le, pa recovery kanu sw e. Practice ka sw ryanra gang kina lairik kin pam da nu ma da ni, kummei kang kin lungning tukum phau tham thu ryanra bo tukum sw bo lairik ka pam na ka tan ni hei zip tu kan tina ka sw tukum. Kumna nang taw mi tuang club khou talimei ni under zu khou tari tin cha? Under 13. Under 13 khou tari tuang ni. Tabui position khou cha? Left wing. Left wing khou. Kumna na mi tuang club khou kazauh kanmei tei sang ta football tuang field khou gutmei khou ni, na tuang aim hei goal gutmei tei sw bo sam ta defense swmei kummei a ngui bo tu kummei. Gay thu ai assist swmei khou sw dui hei sin ai winger thu kum goal kum gut tuang sw. Last swna ni, apou ruina sa ndauh nimei tham thu kaina tei suaihiam tiilou nimei ni khatni kata guide swlou bammei, support swlou bammei oza nunc ni, mi tuang line khou tigutlou bammei nunc guay ta kai tuang viewers ni sei, mi tuang through khou ruina salou nimei tei apou ruina share swlou kham o. Se, chung nin chung nina, mei kummei, galau nunc khou thow kuna, meic mpeyna khou tithay nina, hona na swlou bam tini gayna daina thungc ku the, na, oza nunc guay khou pakna, swduangna, lam katana kakhang twna, swramna khang khou, ding kaduaina, swrungmei kanguay kati nina, thungc ku e, na, lam khat sina thay mak sina, kamei ruina, taw e India I-League under 13 zammei winner lamei group khou, Minerva khou, kazauh bammei meic mpeyna kena, katang punina, hei suang daimaimei sanana sw dat ngam lu khang twna, meic mpeyna kena, kha rou tu twna, mei kum sa. Mei kaina nang ni sa nimei latkaeng khat kanei nai tu kum share swlou nuh ni. Ai thungc kuak the, angu oza nunc, kulki akai family nunc tei, au full support swmei zam thungc kuak the. Thungc kuak the, kumna, asei ni akai tuang Chungin Chungs ruina kumna, kaw pi ganv khou neira neira na ni, kaganv kung kummei ganv tei rei palouna kumna gangloumei khang ta ni, kaina tei khatni family, Sai ta ni padik daina thuan ku e kumna taw, kaina ruina kakhan bammei ni, katuang goal tei kan achieve sw ngammei sw kan di ni, taw galau kin galau de kamei, taw ni sw ngamna mi tuang title ni la gangna bam di ni. Kumna asei, kai tuang viewers nunc guay ta, asei tuang interaction program ta khou ruina kumna ngalou the, mei guaymei na ta thuan ku the.